Pulalamiama. Unaatsimut pulalamiama. Tusaamalu puiatsit tusaamalu. Nueriallari sissiffissaqarluanngitsikka. Nueriallari innarujuusaanarujussuaq. Ilaassaassi taamani nipiliortut ajoriaramik akinngappaat. Malittaratuigisalaarta teqipuneri tamasa tuigisalaarta. Malittararpapigisalaarta. Maanna maajip ulluisa 18-ianni Kujataani Uunartumiippugut. Tassa tamaaniinnitsinni patsaavoq KNI nalliuttorsiornerani atatillugu sinersortaasarpik Ittuk ilaaffigalugu tamaanga aamma ilaasut takornariartinneqarmata. Tamaanngaanniit isikkiviit assigiinngitsut takuneqarsinnaammata maanngaanniit oqaluttuariaraluassavagut Kunnaraat Kleistilu, Kunnaraati, taanna Kujataata Radiomi ilaannikkut ilanngutassiisartoq ilisimasortaliullugu. Kangerluk tusaamasaq Uunartoq. Asuliinnaanngitsoq taamatut eqqarnarsuuteqarpugut. Tassami Intaleq taalliarigaa taanna kangerluk tusaamasaq Uunartoq. Ilitsorujummik tusaannartoq. Timaani qivittut angallattut. Aamma taamanikkut qivitseqarsimaqaaq. Tattamanni. Kisianni tassa Uunartoq pingaarutilerujussuuvoq taamanikkullu angallaviuvoq. Ukiuni kingullerni makkua angallatit sukkasuuliat atilermata. Ukiut tassa aasarissinerpat tassa ullut tamangajaat tassa tikitseqassaaq. Tassa angallaviup ajortinnagu. Manna savaat qallunaatitaqarfigami. Taava uani tunuaniippoq imaattoq Narsarsuaraq. Tassa maannakkut inueruppoq siorna inittaa toqugami Johan Chemnitz. Tassa aamma uani taarsisimavoq Niaqarnaasik. Aamma tassa ima savaateqarfissuunikuuvoq. Taanna tassa tamakkua ima qallunaatitaqarfiginikuugamik. Tassa ukua Mellemfolkeligt Samvirke ukiuni makkunani ilaat suleqataasaramik. Tassa narsaaterpassuit tamakku ima atorunnaarnikut ila iluatinnaqaat. Ukiuni makkunani taama aningaasarsiornikut ajornartorsiortigalita. Tassa tamakkua iluatsinniagassaagaluaramik. Soorlu una uani Niaqarnaasimik aamma narsaaminerujorujussuaq. Tassa inittaata Iisaaq Lundigaluup. Ima Jens Lundip uuma Intaleeqqap nukaata ernera. Taassuma uuma Uunartumik taalliortoq. Taakkua ilaquttariit Lundit. Tassa taanna taakani imaateqarami. Savaateqarami, savaateqarnikuugami ukiorpagaalunni. Savarparujussuarnillu pigisaqalernikuulluni. Taava kingorna tassa Ammassivimut nuuppoq uunga illuatungaanut. Qitornanni pillugit taama ilinnartariaqarnera pillugu. Tassa aamma taanna Ammassivimmi aamma pingaaruteqarami narsaateqarami angisuumik tassa 1930-kkunni Qaqortumi savaateqarfik ingerlanneqarallarmat. Narsaasiornikuugami angajaarujussuarmik. Tassa ivikkanni maannakkut naaffigineqartartoq takusarpara. Kisianni qaqutigut Ammassivimmiittalerama. Tassa tamanna, tamarmi, tassa savaateqarfittut atornikuugaluarami. Maannakkut atorunnaarpoq. Maanna Uunartoq Kangerluani. Uunartoq Kangerluani tassa una imaat Narsarsuaraq. Taavalu imaattoq. Una niaqarnersoq. Aamma samaniippoq illuatungaani qunnermiit. Aamma tassa qanga savaateqarfissuaq. Aatsaat savaa mamartoq taakku. Oqartarput. Tassami savaa assigiinngitsunik mamasseqarmat assigiinngitsunik. Tassa savarinnerpaamik taanna. Nunap naasuini tassa iluamik nerisaqarami taakku. Mamartukuluunniit tassa taanna savaqartaraluarpoq savaqarallarami. Tassa. Uuma angallassisutta tassa angajoqqaat ilaa aamma taakkunngaanneerput. Tassa taanna imaat Erik Kleistikit. Tassa taakku tassani savaatiliigamik. Savorpassuusinnaa savaateqarnikuupput. Taava aamma una Kangerluata qinnguata tungaaniippoq aamma soorlu puiatseeqqat puiatsikkuluk ilaa. Tamakkua aamma tusaamannalaarput. Tassa taamaappoq. Tassa taakkua taama kangerloq una eqaleqarfigigami. Taava aamma tassa ukiuni kingullerni, ukiuni arlaripassuasinngorput. Tassa malittarisassat naapertorlugit juuni 15-ianni aatsaat eqalinnarnik aallartittarpoq. Maani una Kangerluani. Tassa imaattorpoq. Puiatseeraq, taava puiatsikulooq. Taanna puiatsikulooq tassa tikissagutsigit taava qaqqarsuasigit uaniipput takusinnaanngisavut maannakkut. Tassa asallit. Qaannat asalivi. Tassa taama itsigami pingasuullutik ima itsit. Ima itsit tassa asallit. Taava tunuaniippoq tassa taanna puiatsikkuloortavia. Aamma ima taseraasarsuaq tassa. Aamma tupinnartuni tassami oqartarpoq immaqa qallunaatigut suliarisimasaat. Takuneqarsinnaapput. Makkua una taassuma ima asallup alannguani. Tamanna Kangerluata qeqqata missaani. Ammalortunga angiseeraq, itiseeraq. Suliatut ittoq. Tassa qanga ammassakulooqarluarallarmat. Tassa taanna ammassakunut ulikkaarpasittarpoq. Taavalu taanna kimut sammerngani taassuma kangerluup. Una imaat puiatsikuluup. Tassaniippoq taseq. Kisianni angikkuluunngitsoq. Taavalu aamma kuoqarluni. Taannalu kuuk aamma tassa eqqumiitsoqqutigivaa majuartarfittut ittunik suliarinikuusimagami. Immaqa eqaluit majuartarneranut qallunaatigut suliarisimassagunarpaat. Tassalu taamaariarami taava uani tassa taanna kangerlummi tikittariaqassavarput qaaqqap portusooq. Tassa Uunartip akiliarisarsuaa. Taava ilumut ingerlalaaratta qinngua. Taanna qinngua tassa ima arlalinnik ateqarami. Tassa taanna immaqa taalliortua pillugu, kangerluup tusaamasoq Uunartoq taalliortua Hinnarik Lund. Taava taanna qinngua taaneqartarami aamma Hinnarik Lundip qooruanik. Hinnarik Lunds Dahl. Nuannersorujussuuvoq tappanna. Kisianni qinngortukuluunnginnami tappanna. Assut kisianni nuannerpoq, aasami najorlugu. Najaagavit sumi aggappit? Najaagavit sumi aggappit? Samannga, samannga, najarsuarni aggeriatanguangusaltarama. Kikkummi ornikkakkit, kikkummi ornikkakkit, erfalasorfilik qerlerinaarli, aarlerinaarli, amintaarli. Aamma. Saarfaarsiigavit sumi aggappit? Saarfaarsiigavit sumi aggappit? Tamaanga, tamaanga, sisaq arlaanni aggeriatanguangusaltarama. Kiinaami ornikkakkit, kiinaami ornikkakkit, juullunna aallarsilik orneriatanguangusalarakku. Kikkummi nerissamatimmi, kikkummi nerissamatimmi, Piintikkut iliinnakkut juullunnakkut nerissammaga. Maanna Uunartoq tassa ukiorpassuarni ilisimaneqarpoq aamma qangarsuarli. Siullermik Tasia, taanna Tasia oqaluttuarissavara tassa Uunartoq ukiuni kingullerni qulaat taanna tasertavia taava atortuarpoq. Kisianni tassa ataani ukiuni makkunani, ukiuni kingullerni tatsini ammaasarami. Kisianni taanna uanga isumaqatigivallaanngilarput ilaatigut. Tassa allanngutsaaliartariaqarami. Siullermik 1930-kkunni tassa Lorangip, Lauren Christensen, taanna Qaqortumi katsersaasoq. Ukiorpassuarni katsersaasuuvoq. Tassa iluarsaatitissimavaa taanna qulaa. Una massakkut eqqartorpatila Igalikup inuit ornittagaat eqqartorfia. Aa, eqqartorpara taanna. Taakku sanisigut aamma soqarpa manna Qeqertaq? Sumi oqaluttuassartaqarpa? Tassa oqaluttuassartaqarpoq manna ima. Taamanikkut piniartuinnaat najugaqarfigivaat. Taavalu kingorna aamma savaateqarfiuvoq kisianni annikitsumik. Taava taakkua piniartut, tassa taamanikkut aamma inuuniuteqartariaqaramik, manna naggeriikkamik soorlu kanna una nuua. Tassa taamanikkut savaatillit imaattaramik, ivikkiartaramik. Taava ukiuni taakkunani uagut naammattoorpagut. Tassa ippimmi arnartai utoqqartai. Ivikkani imaat ivikkerisartut. Tassa una immikkoortoq ikaniittoq. Oqaatigisarpaat tassa taanna pisortarisaasut ilaata savaatillit killuiartortut umiatsiamik tikikkaangata. Tikikkaangata qulaaninngaanniit kalerruissimassavaat una ivigaajarneqassanngilaq. Taava ivikkat assigiinngitsigamik. Taavalu kusanarnerit tassa tamakkua mersortarpaat. Uagut naammattooqaagut soorlu makkua immiorterfiit alleqitannguit. Taava papirkurvit. Aammalu nuersagassaasiviit. Ila angajaani assut alutornartunik sanasaramik. Tassa taakkua ippimmiutoqqat imaattoramik. Mersillaqqissiigamik. Taava uagut naammattoorpagut aamma tassa makkua arnat atortagaat seaqerngit siorai uku. Siorai iluatiguukat. Tassa akuttugamik maani kujataani. Tassa annerusumik maani tassa suliarineqartarput tamakku. Maannakkut ingerlakkinnaagunarpaat aamma nungukkamik tamakku sulisartut. Taavalu uuminnga tassa maani 1960 missaani inueruppoq. Tassa nutserami ilaatigut Alluitsup Paanut. Alluitsup Paa eqqartortillugu taanna nunaqarfik Uunartumut ungasinngimmat taassuma isikkivii eqqartulaartigit. Tassa Alluitsup Paa tikinneqarsinnaavoq Qaqortuminngaanniit kujamukaritta. Taava akinerit maannakkut sisamat missaanni ingerlasarpugut angalasinik inaasartaatinik. Taava Alluitsup Paa tikinneqassaaq. Tassa nunaqarferujorujussuanngorpoq maannakkut 500 sinnerlugit ineqalerami. Tassa aamma nutseqarfigineqarami taavalu raajanik suliffissuaqarfiulluni. Fantails. Aa, tassa Japanimiunut tunniartakkat. Taamaasilluni tassa imaat oqaatigineqarsinnaavoq. Taanna nunaqarfiup aamma akunnaatuugami tassa ukiuni siullerni Qaqortumut atagaluarpoq. Kisianni tassa maannakkut ukiut makkua tassa Nanortalik Kommune atavugut. Tassa taamaappoq. Tassa tikinneqarsinnaavoq aamma nuannersorujussuuvoq nunaqarfik taanna. Tassa Kangerluup Alluitsup anigguaniippoq. Aa, Alluitsup anigguaniippoq. Taava tassaninngaanniit anillaakkaanni guitar ersertarami. Taakkua alluutipaaningaanniit ersittut qeqertat taakkartulaakkat aamma takorloorlugit. Tassa alliippaat saarpianiipput arnat. Arnat avannarliit kujalliillu. Taava avallerpaalluni, avalliulluni takuneqartarput inuerillikkat. Taavalu arnat saavaniillutik arnaaqat. Taava ukiaq juullip missaani uanga maani alluutipaatit imaattuani saqqummersittagaanni nassuiaateqarfiginikuuakka aqqit. Alluutipaatit aqqaanni tunngasut. Tassa taanna aamma nuannarilluarpaat. Tassa imaattoq qeqertarpaaloqarami taanna alluutipaatit eqqaa. Tassa taamaasilluni tassa aamma aasami alianaatsorujussuusarput silagissillugu. Una inga, ivigali, tassa illoqarpassuaqarpoq taava inga. Aap. Tassa taanna taaneqarpoq Uunartermiit. Aap. Tassa aasivigalugu nuannersorujussuuvoq aamma bundgarnersortut niartaramikkik soorunami. Taamaappoq. Aap. Taava isikkivinniitilluta maanngaanniit isigisinnaavarput aamma sanuk guitar ilaa. Aap. Tasamani inunnut pingaarutigineq aamma soqarpa? Tassa una illerpaat taqqisimalaarami. Tassa aana nuisavoq. Tassa taanna illerpaat aamma qanga qajarpassuit, piniartarpassuit najugarivaat. Tassa aamma imaattut qatanngutigiinniat tassani ajoqersuiffeqarnikuugamik. Tassa imaattorpassuasiit, iluarpassuasiit, ilaatigut maannakkut saqqummerpiariinnarput uagut meeraanermut nalaani naammattoortarparput tamakku. Imaattoq assut, ima, alutornartunik peqpilik. Tassani, tassa Sermersuup isuata taanna samunga ingerlagitta tikissavarput nunaaqat salliit. Taavalu illuatungaani una, nunakuluunnik taasaramikkit. Tassa nunaaqanut tamassumilaanni kippakaasarput, ilaanni siusinnerusukkut taamanikkut. Tassa maajip aallartiinnartorlu kippakaasarput tassa natsersuarniat. Tassa massakkut takusinnaavarput sanna, qaqqa, ila qaqqartoq. Tassa Sermersuut. Tassa Sermersuut. Tassa. Taava taakku avannaatunginnguaniippoq kippartarfik. Naa, maanngaanniit takusinnaagaluarpoq. Tassa aamma pujorami. Saqqummiunngilaq taanna. Tassa kippartarput taava avalaarikami qeqertat taakkua. Taava salliit. Nunaaqanik taasagaat. Taavalu taakku qeqertarpaaluupput. Taavalu avallerpaalluni angiseq. Aamma tassa kippartarfigami. Tassa natsersuup nalaani assorujussuaq piniartut tassani pisaqartarput. Ukiuni maani, ukiuni kingullerni sikorsuit ajuppajaaramik. Tassa qanittukkut uanga maani angalaarnikuugama. April naajartornerani tikippunga assut sikorsualik. Tassa periarama, periarama. Maajip aallartilersorlu qaangertorlu ingerlangaatialersorlu sikorsuit avalakaramik. Tassa maannakkut maani aqqutaat tamarmik ajorunnaarpoq. Kitaat kisianni tassa sikorsuaqarpaluppoq. Maannakkut. Ulluni makkunani ima natsersuut ajoramik. Natsersuaqartippiannginnamikku aamma paasinngilara suna peqqutaanersoq. Tassani aamma kippakaalerami aatsaat ulluni kingullerni makkunani. Tassa kippakaalerineq aamma tasamunga avammut piniarniarneq ingerlatissavaat. Tamanna. Ilaatigut ippassaq kippakaasut takuakka. Tassa maannakkut Uunartumiippugut, illit Alluitsupaaninngaanneersuuvutit. Aquuteerallusi maannarpusi ullumi. Tassa KNI angallataat taanna angallassuseq neriammi tamaana aqquttoq qaaqquatsigut oqaluttuarniassagavit. Aamma tassani suliffissuarmi KGH-mi, KNI-mi. Ila aamma ilisimasaqassaqaatit. Tassami ukiorpagalussuasiit uanga sulivunga. Alluitsupaani. Tassa Alluitsupaani niuertoruseqqaarfik angigami. Taamanikkut maannakkut nunaqarfimmik taaneqartarpummi. Tassa siullermik niuertarfimmi suleriarlunga taava kikinneratigut ukiut 30 missarpiaani. Tassa allaffimmi naatsorsuuserisutut sulivunga. Oqaatigissavara aamma tassa sinerissami ilisarisimasarpassuaqarpunga. Pissutigalugu taamanikkut Alluitsupaat suliffigami aamma uumaariffiulluni. Taava niuertoruseqartut ilinniartittaramik Alluitsupaanut. Taamaasilluni avannaaninngaanniit tassa ornigittarput. Ilaatigut tassa akuupajuttarpugut imaattorluta. Ingerlatsilluta. Tassa regnskabinut tunngassaqartuni. Aamma taamani suliaq assaannarmik ingerlakkatsigit. Makkunani atortorissaateqanngikkallarmat. Tassa allattorlugilli. Kiinnertigut regnmaskina taava atilerput. Taavalu aamma fjernskriverit. Tassa tamakku naammattoorpagut. Aamma tamakku atortorissaatit atisaartigineq nuannersorujussuuvoq. Tassa KGH-mi ukiorpassuarni suligatta ilaatigut maani tutsiittarput tassa ilaat apersuuteqartartuannut. Tassa nuannarisarpakka aamma.